lawv yom. Tam nim no pheej muaj cov ntxhais tham tham luag tej txiv na. Tab txawm kuv yog hluas nkauj los kuv yeej tham thiab os, yus tej txiv mus tham hluas nkauj sab nraud es hais lus qab zib tshaj plaws na, thiab thaum lawv tawm rooj plaws lawv ua zoo nraug ntxiag. Lawv zoo nraug npaum ntawd na, es mus dag hluas nkauj tias tsis tau muaj poj niam no ces txawm kuv yog hluas nkauj los kuv yeej tham ib yam thiab os, vim tias saib lawv los lawv kuj tseem zoo nraug thiab. Ib yam li tias tseem dag tias tsis tau muaj poj niam thiab no ces hluas nkauj tsis xav tias ntshe nraug laus no ces hluas nkauj tsis tham xwb los mas. Yus ces yus nyob hauv tsev ces ob niam txiv ces niaj hnub sib cav sib ceg, cav nim hais lus nthe nthe xwb os, tab sis mas tawm txog sab nraud mas dag hluas nkauj tias kuv nim tsis tau muaj poj niam li, ho tej tus mas dag tias poj niam tuag thiab no. Tej tus mas cav dag tias poj niam tuag, ho tej tus mas dag tias sib nrauj lawm. No mas hluas nkauj tsis paub mas hluas nkauj tseem tham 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 yus tej txiv thiab na. No mas tsis yog tias tim cov hluas nkauj thiab os, kuj yog tim yus tus txiv thiab na. Mus txog sab nraud mas hais zoo tshaj, yog kuv kuv kuj qaug hlub rau thiab las as. Tsis tas li ntawd na, yus na saib yus phem dab tuag no xwb, yog tias yus hais lus qab qab zib rau lwm tus sab nraud ces lawv kuj nyiam yus thiab las as yom.